sage. Le vieux Vigvametra, dans les austérités, avait vécu 100 ans, et le farouche ascète assombrissait parfois de regards irrités le ciel clair où les dieux anciens menaient leurs fêtes. Le peuple entier du ciel redoutait ce géant, car le vieillard pouvait, d'une seule parole, s'il les dédaignait trop, renvoyer au néant tous ces amants divins dont la terre était folle. Il avait si longtemps, du fond de ses forêts, pesé la vanité du ciel et de la terre. Il avait pénétré d'effroyables secrets. Mais, comme il était bon, il préférait les terres. Il savait que aussi les dieux devaient périr, que tous étaient encore plus vains que nous ne sommes, et qu'un mot suffirait pour faire évanouir ces fantômes créés par le songe des hommes. Il était devenu très vieux. Il dit un jour, « Ces ombres, ma pitié les a trop laissés vivre. J'élargirai le cœur des hommes par l'amour, mais il est temps qu'enfin leur esprit se délivre. » Alors il aperçut, sanglotante, étouffant, s'affaissant sous le poids trop lourd de sa souffrance, une femme qui, près du cercueil d'un enfant, les yeux au ciel, cherchait sa dernière espérance. Et le vieillard pensa, le silence vaut mieux. Quel mot consolerait cette âme qui succombe? Et, n'osant pas encore faire écrouler les cieux, les deux doigts sur sa bouche, il entra dans sa tombe.